Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат, къарачай-малкъар миллетибиз. Бюгюнлюк кюнде къарачай-малкъар миллетни ичинде джангы къуралгъан юйдегиле алай къысха заманны ичинде нек айырыладыла, алай болмаз ючюн не этерге керек болгъанды деп соруу сорулуннганды. Мен кесим юйдегили тюлме. Алай болса да, башымда болгъанын айтайым. Къайдам, къартладан, тамадаладан, джашауда кёргенимден. Эм биринчиси, эм алгъа, юйдеги къуралыннган заманда ол керти акъылбалыкъ бла, керти хар нени да ангылап, алай къуралыргъа керекди деп мени акъылым алайды. Эм да бизни Аллахдан келген таза ашхы динибизни юсюнде, эм да бизни къарачай-малкъар миллетибизни ата-бабаларыбыздан келген адетини юсюнде къуралыргъа керекди. Тарих деген болады дунияда. Тарихге къарасанг, кёп зат бюгюнлюк кюнде белгили болады. Артха къарасакъ, бек узакъ ёмюрлеге да къарамагъанлай, 50 джыл дейик, 100 джыл дейик, алгъа къарасакъ, ата-бабаларыбыз, аттяларыбыз, анняларыбыз кёп тюрлю къыйынлыкъдан бирге-бирге ётгендиле. Кёп тюрлю зарауатлыкъны сынагъандыла. Алай болса да, юйдегилери да чачылмагъанды. Кёп сабий да къурап, аланы аякъ юсюне сиреп, алагъа адеп, намыс юретип, ишленмеклик берип алагъа, Аллахны буйругъу бла, бюгюнлюк кюннге дери бизни аталарыбыз, аналарыбыз болуп алай келгенбиз. Ол себепден юй башчыгъа, юй бийчеге, ол затны, ол адамланы сайлагъаннга, ол алгъа заманда бизни ата-бабаларыбыз не шартла бла къарагъан эселе, ол шартла бла къаралынса, андан ары да, Аллах айтса, джашауда анга кёре бола барыр, иги болуп барыр деп акъылым алайды. Эм да Аллахны дининде Аллах бизге адам улу тууп, кёзлерин былай ачханлай, ауушур заманы келип, ол сагъаты келип, кёзлерин джапхынчынга дери адамгъа бу дуниясына да, ол бир дуниясына да не тюрлю да хайыр, не зат да боллукъ эсе, ол затны буюргъан этгенди, ма былай этигиз деп. Не тюрлю да зарауатлыкъ джетдирирге боллукъ эсе да, эки дунияда да, ол затха джууукъ бармагъыз деп, Аллах бизни юретген этгенди, файгъамбарыны юсю бла, Аллахны саламы анга болсун. Ол себепден ол затны да бизге билирге керекди. Бизге, орусча айтыргъа, инструкцияны билирге керекбиз. Бизге дунияда бери барсанг иги болур, бери барсанг аман болур деп, къарт да, джаш да къадалып, тюз билим алып, анга кёре джашаргъа, атларгъа керекбиз. Аллаху Тагъала къарачай-малкъар миллетибизни кючлю этсин, иманлы этсин. Кёп ашхы юйдегилерибиз болсунла, кёп ашхы тёлюле туусунла. Джашасын Къарачай-Малкъар. Тауча бирча.